¿Qué tal familia? Nos encontramos nuevamente aquí en las instalaciones de Cefosol para realizar un vídeo muy interesante, corte por plasma. Este proceso auxiliar a la soldadura es muy interesante ya que nos permite cortar diferentes tipos de materiales, aceros austeníticos, inoxidables, aluminios, aceros al carbono, fundición, etc. Este proceso se utiliza mayormente para la preparación de los bordes de las piezas a soldar. Así que es muy interesante, muy útil.